Nii nagu eelkõnelejadki ütlevad, et tuled siia kõnepulti, siis hakkavad jalad värisema, sest tuleb teadmine, et sa nüüd vastutad ja pead rääkima nii, nagu sinult oodatakse. Täna on huvitavalt üles ehitatud kõik ettekanded. Mul on kogu aeg selline tunne, et me nagu räägime mingit lugu ja iga järgnev kõneleja tajub, et eelnev on midagi juba ära rääkinud tema mõtetest ja tema plaanidest ja ideedest. Mina küsin teilt, kui paljud teist on lapsevanemad? Ja need, kes ei ole, need plaanivad kindlasti saada. Ja need, kes veel ei plaani, need on ise värskelt olnud koolilapsed. Seetõttu on ilmselt hästi mõistlik meenutada või küsida, et on ju tore minna kooli või ka lasteaeda, sest täna me räägime ju ka, et lasteaia kasvatajast on saanud õpetaja. On ju tore minna sinna, kui sa tajud, et sulle naeratatakse vastu. Ja sa tajud ka seda, et see õpetaja on nagu sinu sõber, et sa oled aga sõbralikes sohetes. On tore, eks ole? Lapsed ütlevad selle kohta niivis, et mulle meeldib, kui minu ema või minu isa on õpetaja sõber, sest siis ma võin ise ka olla õpetaja sõber ja rääkida õpetajaga. On ju nii, et koolil ja kodul, ehk siis meil vanemal ja õpetajatel, on alati ühine eesmärk. Ma võin selle sõnadesse panna, aga me teame niigi. Me tegelikult ju tahame, et sellest lapsest, kes läheb kooli, kasvaks rõõmus, õnnelik ja elus endaga hakkama saav laps. Mulle meeldib mõelda, võib-olla seetõttu, et ma olen juba piisavalt eakas, eks ole, ja palju lapsel nema, et kõik lapsed ongi sellised lapsed, kes tahavad hästi hakkama saada ja kõik lapsed on sellised lapsed, kes tegelikult tahavad olla head. Ma oma igapäevast tööd tehes lähtun kogu aeg sellest, mitte üks laps ei ole loodud tegema kellelegi liiga ja ei ole loodud olema paha. Aga kuidas siis muuta õpetajate ja lapsevanemate suhtlus sujuvamaks? Me võime siin küsida, kellele ja miks seda üldse vaja on. Mul on päris mitu kooliõpetajat öelnud, et me teeme oma tööd, meil ei ole aega vanematega sohelda. Ma jätan siin juures avaldamata oma arvamuse, kas see on töö osa või ei ole. Aga kellele ja miks seda vaja on? Õpetajal on vaja seda suhtlust lapsevanemaga, sellepärast, et lapsevanem on oma lapsealal ekspert. Isegi need lapsevanemad, kes võib-olla igapäev ei oska olla. Võib küsida, mis tähendab, et lapsevanem on oma lapsealal ekspert. Ma olen nelja lapse ema. Mina võin öelda, et mu neljal lapsel on ühine isa ja ühine ema ja mu neli last on kõik täiesti erinevad lapsed. Nende vajadused koolis, nad ei ole erivajadustega lapsed, aga nende vajadused koolis on täiesti erinevad olnud. Mul on laps, kes on tahtnud alati esineda esimese kutse peale klassi ette läinud, kogu aeg eesrinnas olnud. Ja mul on laps, kes hakkab nutma siia maane veel, kui ta peab klassi ees esinema. See tähendab, mina emana tean, mis on minu laste vajadused ja mis moodi minu laps käitub mingites situatsioonides. Lisaks tean ma ka seda, mis on tema koolis mitte märgatavad probleemid näiteks. Ta ei suuda õhtul uinuda, sest tal on ärevus kõrge eesoleva töö ees. Või näiteks, et ta on väike lapse eas, põdenud mingit haigust ja seetõttu on tal vaja näiteks tihedamini käia WC-s. Ehk siis ma emana tegelikult olen alati oma lapse alal ekspert. Õpetaja jaoks on ka teadmine, et ta on õpetaja kui professionaal. Hästi oluline, sellepärast, et vanemana ei pruugi mina alati teada ja teised vanemad ka teada näiteks, et minu laps koolis võrrelduna teiste lastega loeb aeglasemalt. Või et minu laps klassis, kui ta on kodus hästi rahulik ja tegus, klassis on ülekeeva energiaga ja võib-olla lobiseb liiga palju. Ehk siis kodu ja kooli kontekst on erinev ja mina emana pean tegelikult õpetaja kui professionaali märkamist kuulama. Ja vastavalt sellele siis midagi ka ette võtma. Ja lapsele on see suhtlemine oluline sellepärast, et tegelikult see sama lapse teadmine, et tema vanemad ja õpetaja sõbrad annab lapsele turvatunde. Ja kui me võtame nagu laiemas plaanis, siis annab lapsele teadmise, et see turvatunne aitab ära hoida kiusamist. See turvatunne annab selle teadmise, et kui mul on mingi mure, ma võin minna õpetaja juurde. Mida siis vajab õpetaja, et last toetada ja
motiveerida. Nagu ma juba ütlesin, et ta vajab infot, mis kodus on. Miks laps toimib, miks laps ei toimi. Sinna alla käivad ka keerulised peresuhted, sinna alla käivad suhted teiste lastega perekonnas, aga sinna alla käib ka näiteks küberkiusamine. Sinna alla käib kõik see, mida õpetaja koolis ei näe, aga mis tegelikult on ja mida lapsevanem teab. Siis õpetaja vajab infot tervise probleemide kohta, mis kooli edukust mõjutavad. See juba, millest ma rääkisin, on üks. Teine on see, et meil on ju täna konfidentsiaalsed isikuandmed ja meil on ka tervist puudutavad isikuandmed konfidentsiaalsed. Aga mõnikord on mingid asjad, mida me peame vanematena, kartmata, et me oma last häbistame, rääkima õpetajale. Olgu seal all siis psühhiaatrilised probleemid või mingid muud probleemid. Minu isiklik kogemus tööst vanematega on see, et häbenetakse neid asju, aga õpetajal on vaja neid teada, et last kaitsta. Ja infot õppimisega kaasnevate probleemide kohta. See ei ole päris see, et koolis ei ole lauda, kus laps õpib. See võib olla näiteks see, et laps ei ole võimeline kodus näiteks õppima inglise keelt, sest ta hirm on nii suur, et ta äkki homme ei oska sooritada. Ja kokkuvõttes õpetaja vajabki suhtlemist lapse vanemaga. Ehk siis, kui neil on ühine eesmärk see laps, siis nad peavadki sealt koos edasi minema. Ma panin kirja, et teil igav ei hakkaks, et midagi oleks lugeda seinalt, eks ole. Need on väga üldistatuna 6 kommunikatsiooni eesmärki. Mina tõin need välja kodukooli kommunikatsiooni kontekstis, tegelikult on need meil argipäeval ka kogu aeg. Ehk siis esimene nendest ongi ühepoolne kommunikatsioon. See on lihtsalt, et mina ütlen või õpetaja ütleb, mind ei huvita, kas õpetaja saab aru ja kuulab või õpetajat ei huvita, kas mina saan aru või kuulab. See on teabe saamine. Lihtsalt informeeritud olemine. Annan teada, minu laps on haige. Õpetaja annab teada, homme jääb tund ära. Ja ülejäänud viis on koostöised. See tähendab seda, et need eesmärgid saavad lahendatud siis, kui ollakse dialoogis, kui lapsevanem suhtleb õpetajaga. Siit hästi oluline on viimane, mis on tagasi edasside küsimine ja saamine, eriti edasiside, ehk siis lapsevanema küsimus, kuidas edasi. Ja seetõttu tegelikult see lapsevanema õpetaja suhtlemine nende sama 6 eesmärgi järgi on hästi oluline lapse toetamiseks. Te kõik võite nüüd mõelda ja küsida, sest just nii küsis värskelt minu käest üks koolidirektor, minu enda õde ja suure koolidirektor, sest temaga ma väitan väga palju. Ta küsis minu käest nii, et saad sa ikka aru, et kui klassis on 24 last ja kõik need lapsevanemad iga päev ja kogu aeg tahavad õpetajaga rääkida, kuidas see võimalik on? Ma arvan, et kõik lapsevanemad ei taha iga päev rääkida. Ma kohe räägin teile, miks me jõuame selleni, aga nii lapsevanemad kui ka õpetajad peaksid lähtuma vajadusest, lapse vajadusest. Ehk siis selleks kommunikatsiooniks kulutatud aeg sõltub ka sellest. Mis te arvate, mis see on? Ma teen tänasest ettekandest korraks kõrvale võike. See on üks osa minu doktoritööst, ehk siis doktoritöö esimene uuring. Ma uurisin lapsevanemate ja õpetajate kommunikatsioonimustreid. Miks need olulised on? Need on olulised sellepärast, et kui õpetaja hoomab, millise mustri esindaja on lapsevanem, siis õpetajal on oluliselt lihtsam planeerida kommunikatsioone lapsevanemaga. Uurisin ma seda siis passiivsus, aktiivsus ja negatiivsus, positiivsus skaalal. Ma oletan, et te näete seal tagant osast ka lugeda. Ja ma ei hakka seda ette lugema. On siis niivis, et on 5 kommunikatsiooni mustrit. Keskmine paindlik kommunikatsioonimuster on see, mis suudab, vanemad suudavad kohaneda igas olukorras õpetajaga sohelda ja puuduvad igasugused probleemid, kui on vaja, siis suhtlevad. Passiivne, positiivne ja passiivne, positiivne, passiivne ja positiivne, aktiivne on ka sellised kommunikatsioonimustrid, millega saadaks hakkama. Võib-olla see positiivne, aktiivne on õpetaja jaoks natuke raske, sest need on lapsevanemad, kes kogu aeg tahavad aidata ja abiks olla. Aga need, mis jäävad allapoole, negatiivne, passiivne ja negatiivne, aktiivne, need on natuke keerulisemad. Ja need on võib-olla need, mille puhul õpetaja peab rohkem tähelepanu pöörama, et kommunikatsioon üldse toimuks ja õpetaja võib-olla peaks
suutma hoomata, mis on nende probleemide taga, miks siis näiteks negatiivse aktiivse puhul, kus on hästi kriitiline hoiak, mis seda põhjustab ja kuidas nende probleemidega siis hakkama saada ja tegelda. Enne järgmise slaidi ettepanekut ma igaks juhuks ütlen, see ei puuduta kogu Eesti õppade lapsevanemaskonda, sest mina uurisin teatud gruppi lapsevanemaid ja see, mis järgmisel slaidil tuleb protsentuaalselt, see on minu tööst tulnud jaotumine, ehk siis mina analüüsisin lapsevanemate individuaalsed profiile eraldi ja sealt tuli selline jaotumine, aga see ei ütle, et mul on tegu mingi üle-eestilise järeldusega, ehk siis kommunikatsioonimustrid. Märgiline siin juures on see viimane rida. Ehk siis üks kolmandik lapsevanematest on passiivselt negatiivsed ja see tähendab siis seda, et ma ei taha ja ma väga ei räägi ja ma väga ei suhtle. Võib küsida, et kuidas on õpetajatega. Mina oma töös ei toonud välja õpetajate kommunikatsiooni jaotust. Ma ei uurinud seda, aga uudisimu oli mul nii suur, et kui ma olin suvel ära kaitsnud oma töö, siis ma mõtlesin, et ma ei tee enam teadustööd ja nüüd on mul väike õigus ikkagi need analüüsid ära teha ja aega oli ka. Õpetajate puhul on sarnane jaotus, aga õpetajad on professionaalid, ehk siis me peaksime tegelikult lähtuma sellest, et sellest slaidist keskmisest joonest allpool väga palju õpetajad ei oleks, aga nii on. Nüüd omakorda on küsimus, 85% umbes õpetajatest on lapsevanemad, ehk siis mis hetkel nad on lapsevanema rollis ja mis hetkel nad on õpetaja rollis. Aga ma arvan, et need on mõtlema panevad numbrid. Mis siis tekitab seda, et nii õpetajad kui lapsevanemad ei saa oma vahel suhtlemisega hakkama, kui on teada, et seda on vajadus? Ma tekitasin sellise väikese skeemi ja nimetan need kommunikatsioonibarjäärideks. Ehk siis on nii, et jagan kolme gruppi, on nii õpetajatel kui lapsevanematel varased negatiivsed kogemused. Sinna alla kuuluvad kogemused enda kooliajast, kogemused nõukogudeaegsest koolist, kogemused õpetajatel sama pere teiste lastega kuskilt. Ehk siis kõik see, mis on hirmutav ja ehmatav ja mille puhul püütakse kommunikatsiooni vältida või kuidagi, ma ei tea, kergemini hakkama saada. Siis on kõik võimalike kommunikatsiooni ja žanrealaste teadmiste puudumine. See tekitab ebakindluse ja tahtmatuse ja avaldub näiteks õpetajad ei suuda kokkuleppeid sõlmida. Näiteks õpetajal on võimalus kooli algul juba öelda, et mulle teatate meili teel, kui laps puudub või et ma vastan teie telefonile õhtul 5-7, aga kui on teadmatus ja ebakindlus, siis need lapsevanemad helistavad õhtul kell 10 ka. See on värske lugu eile õpetaja suust kuuldud lugu, et kell 10:30 helistab ema ja ütleb, et tehke midagi, minu laps ei lähe magama ja ta ei kuula mind. Et nii lihtsalt on. Ja siis kolmas mure on seotud vahendatud kommunikatsiooniga. Võib tunduda meie digiajastul üllatuslik, aga väga suur hulk lapsevanemaid ja väga suur hulk õpetajad pelgavad kasutada kommunikatsiooniks digivahendid, ehk siis kardetakse meile saata. Arvate ära, miks? Kardetakse, et see, kes meile loeb, loeb neid hetke emotsiooni toel ja seetõttu tõlgeldab neid valesti. Kardetakse ka seda, et kui mu laps tuleb koju ja mina saan aru, et minu lapsel on olnud õigus, mis siis, et järgmine hommik, kui ma saan aru, et tegelikult tal ei olnud õigus, siis see lapsevanem kirjutab õpetajale kurja meili ja õpetaja siis saabki selle nii viisi kätte. Lisaks kardavad nii õpetajad kui lapsevanemad seda, et kõik, mis on internetis, kõik jääb kuskile ja kõik kahjustab neid kunagi. Nüüd võiks öelda, et need kolm kommunikatsioonibarjääri, üks saaval ei ole midagi. Probleem tekib siis, kui nad hakkavad kokku käima. Nagu seal samas joonises. Ja kõige hullem variant on see, kui kõik kolm esinevad. Jällegi võib küsida, mida teha. Õpetajate jaoks on selle sama kommunikatsioonibarjääride teema juures see, kui ta hoomab, mis on lapsevanema barjäärid, miks ta ei suhtle, miks ta ei tule kohale, miks temaga ei saa rääkida, püüda aru saada, mis põhjusel. Mida siis ikkagi teha? Esiteks siis
Ma arvan, et õpetaja kui professionaal peab olema see eestvedaja, initsiaator, ehk siis see, kes annab teada, miks seda kommunikatsiooni vaja on. Miks peavad need õpetaja lapsevanem suhtlema? Sest ma arvan, et mitte üks inimene ei mõtle, et nad suhtlevad selle pärast, et igav on. Et see on ikkagi põhjus lapse pärast. Õpetaja peaks olema ka see, kes mõistab, miks see on mõne inimese jaoks keeruline, aga mõnikord võib ka olla teine lapsevanem see, kes mõistab. Õpetaja peab leidma aega ja ma ei tea ka jõudu või oskusi märgata ja aidata tegelda kõikide nende kommunikatsioonibarjääridega ja õpetaja saab kaasata lisajõudu koolipsühholoogi juhtkonna, kes iganes. Ja kõige olulisem on ikkagi see, et võimaldada õpetajatele aega. Ehk siis osa koole on leidnud, et nõnda nimetatud tagumikutunnid ei ole kõige olulisemad koolis, vaid et kommunikatsioon lapsevanemaga on üks osa. Ja seda ei saa muuta ka õpetajad ja lapsevanemad, et see tuleb ikkagi juhtkondade tasandilt. Aga kõige olulisem on viimane rida. Aidata meeles pidada, et soheldakse ikka lapse pärast. Üks eelkõneleja ütles siin ühe väga hea lause. Pidamata lahingud on võidetud lahingud. Tegelikult on koolis sama lugu, sest tulles algusse tagasi, mitte üks laps ei taha olla paha. Mitte üks laps ei taha, et tema ema tuleb kooli või isa tuleb kooli tema mingi probleemi pärast. Ja lõppkokkuvõttes ma oma ettekannet lõpetades ütlen midagi sellist, mida võib-olla tavaliselt ei öelda. Olete mõelnud selle üle, et mitte üks laps ei palu ennast sünnitada. Mitte üks laps. Meie täiskasvanud otsustame seda. Meie võtame vastu otsuse, et me tahame saada vanemateks. See omakorda tähendab seda. Mitte üks laps ei pea tegema midagi nii või midagi naa. Meie täiskasvanudena peame panema piirid, peame õpetama, kuidas hakkama saada, kuidas elada nii, et ollagi õnnelik, sest et elus laps on kõige parem laps. Aitäh teile! Aitäh! Kas on küsimusi Karmenile kõigepealt? Jaa! Küsimus. Paneme tööle. Üks hetk. Töötab. Et ma küsin sellise küsimuse, et te rääkisite sellest, et vanem on kõige suurem asjatundja lapse osas ja et vanem peaks ka lapse meditsiinilist infot jagama töötajale, kui ta seda vajab oma töös või noh, töös lapsega. Ja minu küsimus tekib just näiteks vaimupuudega või sellise vaimse erivaatusega laste puhul, kelle puhul õpetajad ei ole tegelikult ettevalmistus saanud ja kes ei näe seda puuet selle lapse puhul või näiteks trauma mõjuajule või sellised asju. Et kuidas peaks kommunikatsioon siis toimuma, kui võib-olla lapsevanem proovib õpetajatele võib-olla selgitada seda, kuid õpetajad ei saa sellest aru, sest nad ei ole esiteks selle ala spetsialistid, teiseks see ei ole silm nähtav või kui näiteks tänapäeval juba öelda, ma ei tea, autism on ju on lapsel, no siis õpetajad juba enam vähem aimavad, aga kui sa räägid seal midagi muud, et muud asja ka ju mõjutavad, et siis on wow, et me ei tea, et aga ta näeb ju välja, et oskab seda, et kuidas siis võib-olla seda kommunikatsiooni siis teha, et mis küljalt siis minna võib-olla? Aitäh küsimusest. Ma ei pretendeeri nüüd kõige õigemale arvamusele, sest et neid arvamus on ilmselt palju ja need sõltuvad hästi palju lapsevanemast ja hästi palju koolist ja hästi palju ka sellest diagnoosist. Aga ma arvan, et kui lapsel on määratud kliiniline diagnoos, ehk siis vanem on teadlik, mis on, siis on ilmselge, et laps kooli minnes juba lapsevanemad kooli minnes juba on kooli juhtkonda või kedagi informeerinud, et ta on eri vajadustega laps. Ja ma arvan, et kui vanemale siis tundub, et koolis ei saada väga hästi aru, kuidas on lood ja mis on, siis tulebki kaasata teisi spetsialiste. Ma olen päris kindel, et kõik koolipsühholoogid on saanud, kui mitte 100% ettevalmistuse näiteks, kuidas autistliku last õpetada ja kuidas taga toime tulla, siis teadmise ja mille järgi märgata, mida toetada ja kuidas aidata. Ehk siis lisaks on meil alati olemus võimalus hankida lisainformatsiooni. Aga see on lapse huvides tegelikult, et õpetaja saaks näiteks klassis hoida ära lapse kiusamise, et võib-olla lapse käitumine ei ole nii, nagu kõik ülejäänud on. Nii et noh,
seda infot minu arvates peab jagama iseasi, kuidas me usaldame õpetajat, kuidas me usaldame kooli lapsevanematena ja kuidas me tegelikult võtame omaks selle teadmise, et selle info jagamisega saab minu laps abi, mitte ei saa veel rohkem haiget. Nii et need on kõik lood üksinda. Iga tähendab lugu eraldi, aga kõigega peaks tegelema.